a o tsile gore thola motogolo dumela ankele e rra ke tsitse masori na fatshe wena matshaba kgomo ke wena a ga dina go tshaba dikgomo tsa gaetsho ga di go bona mme rra o retelang ko toropong nya malome the se ka lampitsa matshaba kgomo go kwa kana ke a theogela le ka di-weekend tota ga ke na la ile chain ruri bereka rra monna wa rialo mme ga wa tshwanela go toka kgomo le monna ditiro di dintsi ga o ka ke wa ikanya madi a perekoela gore ta reka sengwe le sengwe kao ke rile reka dikgomo ke godisetse ga ntse ke tshela mme rra wa re o ntelang ko toropong go ntse jang ko toropong hei ankele go ga tota ne ke tsile go bua ka neo a ke re o sale o ile ko go rra modise o ile go bona ngwana le go mo isetsa dijo le diaparo ruri mo o kae ngwanake o tshwanetse a ba godile ke mang ke peo nya ke bua ka bone bote neo le ngwana kana ke bana ba gago bote ka nagala ka gore ke rile o kae ngwana rona kana rra wona kana ke peo rona kana re mo reetse leina ka mmago re ke ene sepho nyame bone ba teng ankele o godile kana ebile o tsena sekole wa re ngwana wa maabane yana ebile o tsena sekolo nya tota ena kere o sala simolotsa le dingwaga tse pedi yaanong gona ana o tsamaela go etsa ko crash o tebe a simolola ko primary ya godise setoro jaanong gore o sa bana ga ba godisetse mo nageng ga ba o telo mo nageng hei ankele a ke tsura la dupelela kana yang ka gore tota kganye ke yone e ke tileng ka yone ko go ena ke tile go bolela ka maikelelo a me a go batla go nyala nya ga o se kopa mishimanaetso o se nata monna wa rialo nya ke a leboga ankele tanki ne ke re ke gore a ke re kana go gale setse ke propositse kore ke beeleditse ankele wa rialo wa re o beeleditse pele ga o re itse se re le batsadi nyaman dilo tseo ga re di thalogane malome gona ke a itse gore ga ke a dira sente kore hela malatsing a re dira dilo ka tsela ya harologaneng e le hela go supa gore gone ke na le maikelelo a go nyala e se gore kana ke batla go nyatsa batsadi hela ka lepe lona kana bašwa le dingalo dilo tsa rona di-fast e roka boheo thata la re sia le re sia ka teng dilo tsa nyalo motogolo ke dilo tsa batsadi tsa morero gore o te o bone masego le mathogonono ga o dira dilo ka tsamaiso ya Setswana no gone ke a utlwankele ke taba akanya go apele rra o dirile phoso mme ke dumela gore o tsile go ta go baakanya phoso e o e dirileng tse mme le gale gone re ta go ema nakeng ke itumela gore o itemogile mme ebile o tile go siamisa dilo go a tualo motho a iponye phoso mana ema ha sa keng gape ke go bontshe sengwe a o bana dikgomo tse supa tsele tse 7 sa le ke go tshwaetse kgongwana o sa ntse o le monnye jaanong e tsetse dikgongwana tseo di bonang gata se ga yone tsele ke tsa yone le pele se ya morago ele ke ngwana yone wa ntha gompieno e setse e tsofetse mme yone rra e go diretse dikgomo e go diretse moraka ankele o itse gore ga ke itse goreng ka gore ke reng ne ke sa itse mme ke sale ke boleletse mmago ka yone ene wa itse le fa o se ke o reka dijo tsa dikgomo jaana monna ke ntse ke go disetsa o sa itse nyame le gale mmago ene o nkgodisitse ba ya go bona ke sa ngongorege sepe jaana ke ntse ke sa itse gore tota ke ka mo leboga ka eng jaanong a o bona gore bogadi bo teng le namanyana ya go phatlalatsa morafi e teng nya ke a lebogankele okay bone ke ta simolola go ipaakanya ke ta netefatsa gore kgwedi le kgwedi ke go romelela madi gore o kgone go neela modisa o bo duela le metsi le go reka dijo tsa dikgomo ga go tlhokagala hela go hala ke rebile o kgona go tsaya madi mo orange money ko semosong sa ga mmemme rra nna kana ke ipela madi hela teng ga ke sena go amogela madi a duelang ko moshareng kwa ke tsenya hela mo semosong sa ga mmemme
ke bo ke kgona go duela mme gona ga ke se go ke tseye madi ka karata ya teng ke tsaya gore ke tla re nako a e teng ba tla nthuta ga o setse go rometse madi Erra nya ga re gone mme go motho ankele wa itse ke batla go le dira mototo le batsadi ba me ra tota ga etse gore dirile mototo ga wa itatola ngwana yaanong o bua gore o batla gorosa bana mo lapeng monna wa rialo nna ke itumetse hela thata go itumetse nna ankele kutlo ema hatema please Hey Theo, wa re gore leng ha o itlhamodisa pelo jana? Tema bona kopa gore o ntshwarele kwa spaneng ka Monday ke na le mokgapinyana but just for one day Monday, ema pele e le gore wa kae wa go sa feel lefe hela once. ga ke sona nka go bolelela ke re ga ngolo She. bona timela kwana ke a go rekela ne o di-chefing dish le dipotwana tse di jelang nama Okay. re batla go dira setolo sa rena gore se ne se checkinyana cause business ntse sa vaya shapo ene ne o ka rotela ke go ithoboga so ke batla go mo irela surprise nyana da bona Oh, that is so sweet Theo. She. Ema pele wa go dira ka kae? Hish kana go lo mono go tura gore ga se gore botoka o tsene hela ka ha Josie ka ha o direke. Josie is in South Africa sha ke sure kutlwa itse na South Africa ke ya motshaba tota Bona relax Theo. A ke re wa itse gore ke rekisa di-perfume. Go na le batho ba ile gore ke dirisana le bone gone ka ha Josie. Ke na dingwaga ke bereka le bone to a point le gore they become like family. O bona malo ba ile my sister anyalo. Mongwe wa bone o ile o nna tsile. So ke romela madi hela e ba reka dilwana. Sometimes ke a di latela mme gape nako tse dingwe ba di pega mo basing kana ba dirisa courier. Go tswa hela. hai ga ke itse kutlo so ke romela madi hela like that okay ke a go utlwa gore wa re itse batho ba teng mme ano madi ona ke a go a romelang isn't that risky Come on, she. Ele gore ga o se utlwa le Orange Money International Transfer is safe, reliable, and the money gets there in minutes. international transfer wena mme wa e dirisa Yup, bona Theo, I've been using it to send money to buy perfumes for a while now. No issues. Trust me, the money will arrive and my contact and otla deliver the goods. Ka tsele le gore go batla wena. You see, ibile ya ka o tshaba Josian o tla bo thusegile thanks to Orange Money International Transfer. okay so ha ke sena go duela dilwana di tsa lebaka le ka go goroga Go duela go tsaya just some minutes. Transaction is instant. Then I ke re motho o tshwanetse gore a ye go tsaya madi ko ofising ya agent a bo a ya go reka o go phuthela dilwana hela sente a badisa ko wena o batang teng dilwana be di goroga. nyame go mo gore re kganya re ne motho ta nna ke sendele wena madi wena a bo dira international transfer kana yang Honey, I'm home. Hey. Okay, so you won't believe the news that I have for you. Ke thotse ke ile ga bane today, ke kopanela ankele. Oh, by the way, a rota ya go ga lona very soon. Anyway, hela. Ka re ke ha mpontsha dikgomo di tsetse ka lesaka, a re ke tsame. Bo ga di boteng go ha wa itse. Neo, wa nkutwa. That's great, though. Wait. Nama, did I say something? No, it's nothing. Just tired. Oh no, come on, Tama, give you a lena. Please. No, we ragezi. Can you change Lena house to Lobati Gonyal? No, it's not that. Oh, okay. Hurling no, and I can one source. Leletsa Rakgadi Nora o bue le ene. O tla go tlhalosetsa sengwe le sengwe. Rakgadi Nora? E le rona ke bosa moletse. Please, Theo, just call her. Hello? Theo? Wa reng ngwanaka? Le gone ke ngoletsa bosigo jana. Auntie, nna kana ne o ke yo ga ke tsura re go rileng. O ntha hela re ke go letse bana o tla ntlhalosetse. Theo, o se ka wa tshwenyega. Ke rile ke tla bua le bo Maneo. Re tlhotse re sa buisana sentle gone. Mme go tla siama ke tla baakanya dilo. Ka nta ga go iragaleng, auntie. Bona, ke
ke tla baakanya dilo wena tlogela Nneo o mo fe nako ke tla bua le bommaneo o ntshepe. Aish, okay ke tsa di le tlogelela. Baby na anong ke tsenwa ke stress kana ke batho go bona o ntsana ke kopa gore o bue le nna whatever it is re mmogo a kere.